Na kheueh wajéb tapeuteubiet jakeuet bloe peubloe, jual beuli, dari harta haram. Lôn rasa nyoe nyang pangkainya harta haram sa. Sigoe teuk, na wajéb tapeuteubiet jakeuet bloe peubloe nyang modal bloe peubloe nyoe, modal harta meuneukat geutanyoe dari harta haram, garis miring harta riba. Untuk menjawab pertanyaan nyoe talakée keuseudiaan Abon dikasih sayang. Pada Abon kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada Abah nyang ka neupeucaya lôn tuan sebagai jawaban, penjawab yang pertama daripada soal, adakah wajib mengeluarkan zakat jual beli daripada harta yang haram, garis miring, ataupun riba? Jadi, harta haram nyan sangat banyak terbagi. Di antaranya adalah meuteumé harta haram gara-gara meujudi ka kaya. Nyan haram juga untuk dimiliki. Kemudian, na kaya kadang-kadang deungon togel, deungon limboi buntut, nyan pun hareuem dimiliki. Na nyang kaya kadang-kadang deungon peungeut gob. Nah, peungeut gob. Ya, rampok gob. Na nyang kaya kadang ngon sabe, sabu-sabu. Iman uroe nyoe nyang teungoh viral, nyang teungoh meuhaba-haba bak ureuëng dum, kaya sabu. Nyan nyang jeuet masalah. Ha? Takalon mendadak kaya, buet koh ôk idéh Malaysia. Tapi buet 1 miliar ribloe takalon. Rumoh 2 miliar, moto 3 miliar, 2 miliar riyup moto. Buet koh ôk. Teumé péng 1000, sibuleuen 1000 beureuséh, 1000 ringgit, 3 juta teungoh. Nyan beureuséh lheueh koh apui, koh ié, macam-macam takoh, tinggai péng 1000 ringgit, 3 juta 400. Sithon meuteumé péng daerah 35 juta. Barô sithon dikoh ôk, glé inoe mantong inoe peue gampông inoe, gampông Sipinang, rab mandum ata geuh nyan glé. Sehingga keungka timbul bermacam-macam dalam pikiran masyarakat. Bahkan kadang-kadang gudang-gudang sawit trok bak tingkat ngon giléng minyeuk sawit kadang-kadang ipeugöt. Tapi nyoe kon beunang lôn peugah. Nyan ureuëng beureuséh salah muphom. Maka dalam hal nyan, lôn jak kalon-kalon masalah sabu-sabu nyan. Nyoe khusus sabu-sabu ilée phon lôn peugah, itu insya Allah akan peutrang oleh Abu di Paya Pasi dan Habib lalu. Sabu-sabu nyan kiban hakikat jih, peue sah jual beuli peue hana. Lôn tuléh dalam kitab Al-Fiqhu ala Madhabil Arba'ah, marfiun, opiun. Meunyoe sabu-sabu hana meutuléh, sabab jih sabu-sabu nyan bahasa tanyoe, meunyoe di Malaysia dadah dikheun. Dikheun meunurot bahasa. Jadi jinoe meunyoe bahasa adat bahasa Arab, meunyoe opiun nyan, opiun, opiun laju meutuléh ataupun marfiun. Nyoe beureugai tanyoe kon morfin dikheun dan sebagainya. Nyan hana sah jual beli. Sehingga kekayaan yang dimiliki tidak sah. Ma wajaba tamalluku, sesuatu yang hareuem dimiliki, wajib peugadôh. Wajaba ijtinabu, wajib peugadôh. Wajib peujiôh. Ataupun wajaba izalatuh, wajib peugadôh. Meunyoe ata nyang hareuem tamiliki, wajib peugadôh bagah-bagah. Nyan saboh. Berarti orfiun, mofiun, nyan han sah jual beli. Teukeudi kaya tanyoe hana sah tamiliki harta nyan, haji-haji pun tidak diterima, tidak makbul walaupun sah secara syariat, secara syarak. Bukan jeuet cit nyan. Laén lom na referensi bang Teungku. Insya Allah na lôn teumé cit. Dalam kitab Buya tapi di luwa. Apabila ganja, ganja nyan ipeugöt kepada sebuah makjun, walaupun ganja nyan memang benda suci dasarnya. Tapi tujuan jih adalah untuk memabuk-mabukkan. Walaupun teuk bak sebagian tempat kadang-kadang dibolehkan walaupun darurat, jikalau darurat. Tapi apabila ganja nyan dipeugöt kepada sebuah makjun, kemudian secara makna takalon, makjun nyan khusus untuk dikonsumsi untuk memabuk-mabuk, maka itu pun tidak sah jual beli. Kenapa kon? Dengan alasannya adalah hana jalan untuk manfaat, karena ka diprogram lé tukang peugöt untuk konsumsi, untuk pakai. Hana keu ubat sapeue ka. Maka dalam hal nyan, para jamaah sekalian, meunyoe beutôi-beutôi gobnyan ata hareuem nyang geumiliki, gobnyan jeuet jok zakeuet keu gobnyan walaupun kaya that. Fitrah jeuet boh gobnyan, mé jeuet lima aré empat teungku, walaupun moto leubeh bak bu geuék miseue. 6 miliar jeuet moto geuék, rata sagoe geuléngét, mé jeuet fitrah jeuet lima aré. Maka peue jeuet fitrah lôn kaya, droeneuh bak syarak hana kaya. Bak pandangan manusia droeneuh kaya, karena nyang droeneuh miliki adalah tidak sah karena bandum ata haram. Begitu pula gobnyan bank, bank 47 nyoe kheun basa lawét nyoe. Bank 47 nyan utang péng keu gob pi pribadi. Contoh lagèe lôn, lôn utang péng keu gob, nyan tuléh laju bak kwitansi, 12 juta mutang, lôn tuléh laju 12, 14 juta lôn tuléh. Meuseu na sidroe ureueng, "Teungku, neubi mutang péng keu lôn 10." Ya, beudôh nyoe tajok 10. Tatuléh bak kwitansi 12 juta. Nyan 2 juta nyan riba. Tolen riba. Teukeudi tabayeue tanyoe nyan, tabayeue riba nyan, tanyoe dosa rayeuk cit. "Man a'ana 'ala ma'siyah kana syarikan lahu." Soe nyang bantu maksiet, maksiet rayeuk, maka ureueng nyan rhoh lam maksiet rayeuk. Makanya tacok péng bank hanjeuet. Pakon? Karena jih bayeue riba nyoe beusyarikat di dalam laju antara bak ngon bungong. Keucuali lheueh tabayeue bak. Gata mutang péng bak gob, lheueh tabayeue bak 10 juta, tasut 2 juta lheueh tabayeue, teumpat seudeukah lôn keudroe. Nyoe kan meunan takalon, bak ngon bungong meusapat laju inan mandua. Lagèe contoh, tamutang bunoe bak ureueng pribadi. Meutuléh laju 12 juta. Watèe bayeue ju meusigoe 12 juta, ataupun watèe bayeue teuk buleuen-buleuen cicilan. Tapi bungong ngon bak ka ipeusapat. Cuman nyang jeuet keu riba inan adalah nyang jeuet keu hareuem tolen ataupun riba nyang leubeh nyan. Nyang 10 bunoe buet hareuem. Buet geuhareuem nyang 10 bunoe. Tapi meunyoe apabila geupakèk nyang 10 bunoe di gobnyan, hana sie nyang riba. Hana sie nyang 2 juta. Buet geuhareuem dosa rayeuk, tapi nyan adalah jeuet geumiliki karena rida ibi bunoe. Maka meunurot lôn tuan, teuk na peunjelasan leubeh trang bak Abu ataupun bak Abi lalu, ureueng meuseu geucok péng bank ka kaya jih. Nyan kiban huköm? Meunurot lôn dan watèe lôn pahami ibarat-ibarat kitab, gobnyan mi geucok péng bank karena lé bank haleue keu dipeurida ibi 100 juta, sehingga ka jeuet keu modal. Tapi bayeue 120 juta, nyang 20 juta bunoe tolen riba dan nyan dosa rayeuk karena bantu riba. Cuman nyang 100 juta nyan sampai ka kaya gobnyan. Rumoh ka raya ngon péng 100 juta bunoe, moto ka geuék. Nyan gobnyan sah geumiliki harta nyan, tapi nyan dosa rayeuk. Dosa rayeuk, wajéb tobat. Hana payah geujak riloh rumoh-rumoh, geujak phok rumoh-rumoh, geujak teuet geucok moto-moto, geujak tiek lam krueng. Pakon? Karena riba. Riba nyang leubeh bunoe. Nyang leubeh bunoe geucok péng 100 juta, bayeue 120, nyang riba 20 juta. Nyang 100 nyan dikarenakan dibi bunoe, walaupun keudeh hana ijab kabul, karena pendapat, na pendapat nyang peugah Syekh Mutawalli deungon Syekh Qadhi Husein, teukeudi hana ipeugah ijab kabul, na pendapat nyang peugah sah akad. Tapi gobnyan dosa rayeuk, pasék. Han sah dong wali nikah, meuhana geutaubat beutôi-beutôi, teukeudi ka abéh geutôb singoh geutaubat beutôi-beutôi, han lé, han lé. Han lé lôn cok, han lé lôn cok. Tapi ata nyang ka geucok nyan, karena kon riba nyan. Nyang riba, riba nyang geujok keu awak bank. Awak bank nyang pajoh riba. Itanyoe tabantu, dosa rayeuk. Jadi nyang tacok itanyoe nyan sah tamiliki, walaupun nyan hareuem, dosa rayeuk, payah tobat. Ya, kesimpulannya adalah, meunyoe beutôi-beutôi nyan harta hareuem, hana wajéb zakeuet. Meunyoe beutôi-beutôi nyan harta riba nyang na bak jaroe tanyoe, nyan hana wajéb zakeuet. Tapi meunyoe apabila hareuem na, riba na, payah pisah. Nyang riba berarti hana keunong zakeuet, nyang hana riba bunoe nyang sah tapakèk walaupun hareuem, nyan keunong zakeuet dan wajéb tobat. Sekian yang dapat lôn tuan sampaikan, penjelasan yang lebih jelas bak Abu di Paya Pasi dan bak Abi di Bayu. Sekian. Alhamdulillah, sebenarnya sudah cukup jelas. Cuman kadang-kadang na tambahan lom daripada Abi di Pelalu. Pada Abi di Pelalu, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan dari jawaban Abon. Nyan jawaban ka jeuet ileumèe simpan dalam dompet. Firman Allah Ta'ala dalam surat Al-Baqarah ayat 279, "Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadlimuna wa la tudlamun." Meunyoe geutanyoe tatobat daripada cok péng bank, péng riba, nyan meubarô sah tobat lé ureuëng bank bék lé geulakée leubeh. Dum geupeutang dum na geulakée. Itanyoe pun bék tajok lé leubeh, modal lagée nyang ka lheueh jok tanyoe nyan tapulang keu jih. Mudah-mudahan geutanyoe sah tobat, rumoh hana payah tot, dagang jalan terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakat dilakée taséh dari Abu. Terima kasih. Nyang ka na neuteubiet pendapat lé dua Al-Mukarram, nyoe meunan tasimpan dalam hati. Karena di tanyoe bila tapeubloe ék leumo lam gampông, nyan tabloe hideh sekian saboh umpang, tapeubloe, tabloe 50 ribée, tabloe 200 ribée saboh umpang, nyan han sah peubloe, han sah bloe. Pakri kiban nyang ureuëng nyang ka bék bloe, neujak kuek sigat ék leumo keu lôn, ungkoh kuek. Droeneuh hék uroe nyoe lôn gaji sekian, nyan ka bloe. Tapi meunyoe tabloe, nyan han sah. Teukeudi geutanyoe toke ék leumo lam gampông, na payah peuzakeuet, hana sah peuzakeuet. Nyoe. Hai ka jeuet jinoe, bina ék leumo ban saboh kabupaten geutanyoe toke jih. Toke ék manok. Ya. Jadi, jeuet nyan han sah peubloe. Nyoe toke gob, jeuet geutanyoe karong cekot nyoe lôn jaweueb lom. Pakon di ureuëng Aceh geupeulara manok hana laba? Pakon? Geutanyoe tapeulara manok maté. Meunyoe peulara manok di Cina hana maté awak nyang peulara manok. Nyan hinan beda tajak u Jakarta. Entée peulara manok lé awak Cina hana maté-maté awak nyan, udeb sabe. Di geutanyoe maté sibeungoh 10 neuk, 20 neuk meunurot nyan. Di awak nyan hana maté. Kiban makna hana maté? Ka jiwoe bak Allah 10 neuk. Sie laju jak pulo laju. Meunan jih, igob teuk bak ék, jeuet jipeubloe, jilawoe ngon eungkot masen, eungkot ka brok, jibloe eungkot brok, jilawoe ngon ék manok jih, jipeubloe teuk, teungku-teungku bak tanyoe. Nyan geutanyoe sibagai tupeue ék manok. Jeuet tajak sapat rata ék manok geutanyoe, tapeugah meunan, jeuet, han jeuet, han sah bloe. Jadi, meunyoe dagang nyang haram, boh riba, atau kaya ngon harta riba, hana. Keucuali jual beuli. Gobnyan toke pajoh riba, sehingga geucok keu modal gobnyan geumeukat, miseue 200 juta. Gobnyan na buet pajoh riba, tapi toko nyoe meuneukat biasa. Nyan payah beuzakeuet, bék salah deungoe teuk. Meunyoe na ilôn, lôn cok péng bak bank. Nyan, bank meunina riba. Dan nyan ka tapeugah keu modal. Nyoe hana payah beuzakeuet ilôn. Meunyoe dagang nyoe ka seb dalam syarat-syarat jih, nyan payah boh zakeuet. Memang dasar kerja gobnyan, harta nyan hareuem dari asas hareuem. Dagang nyoe sah. Lagée geutanyoe tacok, tatrok watée seumayang. Na ija tarampok awai, hana ija laén, taseumayang ija tarampok nyan. Sah? Sah. Nyan, tarampok seumayang ija nyan sah. Tapi pahala jih lagée neujaweueb lé Abu bunoe, lé Abi bunoe, na pahala. Pane pahala taseumayang ija tarampok jangan seumayang sah. Nyoe meunan cit. Dak teukalon-teukalon harta nyoe neudagang nyoe beureuséh. Memang jeunèh di atra jih. Tapi nyang dagang nyoe payah taboh zakeuet. Ya, jadi berbeda ngon hasil harta riba, ngon hasil harta péng sabu jinoe nyan hana payah boh zakeuet. Karena nyang kheun dagang atra tabloe beureuséh, tapeubloe pih beureuséh. Ya, dasar jisagai jih jeunèh hareuem. Ya, bak ulôn tuan, sekian, terima kasih. Nyoe moderator karab hana pacok kesimpulan. Teuma hom cit meuci-ci cok. Nyang pertama, kesimpulan nyang lôn cok dari Abu sagai, nyang meupat kesimpulan. Dari Abi bunoe hana meupat kesimpulan. Meunan cit dari Abu kan? Aku kesimpulan nyang lôn cok dari Abu. Abah, assalamualaikum, Abah. Nampak, Abah. Bacut tu, Abah, bèk lé cok kesimpulan karena kamoe kureueng jeuet cut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abu di Paya Pasi, Abu di Pelalu, dan Abun Kasih Sayang, dan juga Abah sebagai moderator. Jadi, kamoe jamaah Abah ingin memperluas bacut pertanyaan. Ya. Jadi, jameun nyoe ureueng le that apa? Jipeubloe tiong, buah, uleue. Lagèe bandeng nyan kiban, Abah? Isa peubloe. Ya. Hanya sekian, Abah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, teuma nyoe ka di luwa agenda bacut. Maka kamoe ureueng geuakai hana masalah, ya. Dak meutamah, meudua lé boh teuk keujih, kan? Ya, teuma untuk, jadi pertanyaan saat nyoe, nyoe meutamah daripada soal nyang kana, kiban huköm, ya, peubloe bandeng, peubloe uleue, bu, peubloe bu, tiong, tiong, ya. Ya, ban. Nyan untuk menjawab pertanyaan nyan talakée kesediaan, mana soal? Tanya soal yuk. Talakée kesediaan Abi di Pelalu. Pada Abi kami persilahkan. Nyoe ka haba lagée beuet balée nyoe. Tamulang kitab Bajuri, tanyong kitab Yana. Ka na pu. Ka habéh bahan nyoe. Huköm insya Allah teuingat matan kitab hana lôn reli. Binatang bila geutanyoe galak teuh keupada suaranya, sah diperjualbelikan. Binatang galak geutanyoe keupada warna bulunya, sah diperjualbelikan. Binatang-binatang yang haram, tetapi ada untuk hiasan, umpamanya monyet, sah diperjualbelikan. Adapun baneng, nyan hana tatuho manfaat. Sah meunyoe baneng hana manfaat, maka hana sah diperjualbelikan. Adapun uleue, ba bak keubon binatang, hanjeuet jak ba bak sacéng meuta lebu. Mudah-mudahan nyang na manfaat karena bulunya, suaranya, dan kecantikannya sah diperjualbelikan, tetapi matan kitab tidak dalam hafalan. Hino mantong. Lanjut, lanjut, Abu. Lagée baneng si boh ka bisa dimanfaatkan boh. Jih, meunyoe baneng tujuan untuk cok boh jeuet. Lagée bak keubon binatang nyang tong-tong raya-raya keuba, manfaat untuk cok boh jeuet. Neubèk pajoh. Bèk singoh nyan na ibloe baneng untuk pajoh bèk. Lagée nyan saja, ya. Gunanya kan? Abah jeuet tambahan, Pak Abi di Pelaminje. Kan tapi jih, takut, lôn pabeh nyoe aja jih. Mupabeh nyang kana nyoe, na lhèe boh pertanyaan teuk umpama. Teuk ka abéh nyoe, insya Allah bèk sayang panitia. Droeneuh meunyoe kheun Walid Nu payah neuti leumo keudroe. Peugah pertanyaan keudroe, untuk undang deuk kamoe, kamoe jaweueb insya Allah. Kali, kali, kali. Hanya nyan bahasa Walid, kan? Jadi, untuk pertanyaan keupeuet, na kheueh wajéb tapeuteubiet jakeuet bloe peubloe dari harta hareuem? Lôn simpulkan haba bu, jakeuet bloe peubloe wajéb, huköm hareuem. Nyoe na bu? Ha. Buet hareuem, jual beuli teutap keunong jakeuet. Hana geutinjau pané pangkai geutanyoe. Hana geungieng pané pangkai geutanyoe. Ya. Terbagi, terbagi. Kamoe. Berarti kesimpulan pertama nyang lôn cok daripada bu, tidak wajib mengeluarkan zakat daripada harta haram. Nyan kesimpulan bu. Berarti lôn simpulkan, tergantung dari jenis apa harta geutanyoe, na hareuem harta geutanyoe nyan atawa hana, na hareuem tamilék atawa hana. Meunyoe harta nyan hareuem tamilék, nyan keu pangkai meuneukat geutanyoe hana keunong jakeuet. Ha, lagèe peubloe toke meunoe awak tahu. Nyan hana keunong jakeuet. Adapun meunyoe pangkai harta geutanyoe jeuet tamilék, sah tamilék, hana hareuem tamilék lé geutanyoe, nyan bloe peubloe geutanyoe, meuneukat geutanyoe keunong jakeuet, walau buet geutanyoe hareuem.